pour la porte des exilés. Puisque j'ai vu crouler sous la pioche et la hache, ma maison vide, au moins que l'herbe haute cache, sa ruine à jamais et son triste décombre. De l'homme que j'étais, je suis devenu l'ombre, et l'injuste colère et la mauvaise haine me montrent l'âpre exil et la route lointaine, du double doigt tendu de leurs deux mains crispées. Puisqu'on m'interdit la balance et l'épée, je prends le bâton noir et la sandale blanche. Qu'on ne vienne jamais me tirer par la manche ou par le poing usé de mon manteau d'exil. Dieu clément, détournez le mal et le péril de l'ingratitude qui me mord au jarret. La ville ne vaut pas la mer et la forêt. Et, proscrit vagabond que le vent déracine, j'aurai l'aube charmante et l'aurore divine qui me consoleront de l'ombre où je m'en vais. Et, si le sort s'acharne à mon destin mauvais, je pourrai, pour ma bouche amère, sèche et lasse, de cette solitude où mon pas se harasse, cueillir, sans peur, un soir, la jusquiame velue, la noire belladone ou la verte ciguë.